Hello, haꞈ ve awˬ viˉ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-oˬ laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca leh a shaꞈ teꞈ k'ai ve pa taw, teˇ ceuˬ le le uiˍ la daꞈ la ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2024 hk'awꞈ January ha pa 26 nyi, chi peuˬ ngaˇ nyi nuˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ, ka naˉ 8 maˬ te leh 13 maˬ hk'a gaˬ, mvuhˇ hpeuꞈ laˇ hpawˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha hko hk'aw lo yaꞈ k'aw juˇ laˬ chehˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ yawˇ huiˉ maˬ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ, hko hk'aw lo cawˬ ve suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo ca hpaw g'aꞈ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha hawˉ hk'aˆ htaꞈ kuˬ leh, Nawˬ hk'aˬ lo chehˇ le tehꞈ na nyi ve yoˬ. Yawˇ k'awꞈ yaw hk'awꞈ leh k'oˆ ve, Nawˬ hko hk'aw laˬ chehˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ ngaˬ g'a kaˇ ve yoˬ. Chi beuꞈ ngaˬ awˬ k'o nyi hpehꞈ leh kawˆ jaˇ ve pa taw, ca hpaw vaꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'awꞈ na nyi leh k'oˆ ve, Nawˬ awˬ k'o nyi hpehꞈ peuˬ tehꞈ a shu k'oˆ ve le. Ngaˬ taˇ caˇ tehꞈ k'oˆ ve piˇ taˍ ve iˉ shiˍ htaꞈ nawˬ caˇ peuˬ laˇ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Nawˬ ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yaˇ miˇ chi iˉ shiˍ oˇ ve shaˉ veu laˇ leh ngaˬ htaꞈ caˍ laˇ ve pa taw, ngaˬ g'a caˇ peuˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ, Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ chi hk'e te ve le tehꞈ yaˇ miˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Vuiˬ ngaˬ htaꞈ heˍ laˇ ve pa taw ngaˬ g'a caˇ peuˬ tehꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Nawˬ hk'aw lo le, awˬ viˉ awˬ nyi nyiˇ g'aˇ mvuhˇ shawˉ htaˇ kaꞈ taˍ leh mvuhˇ hpeuꞈ hk'a gaˬ tawˇ tsuhꞈ daꞈ ve, k'ehˉ tsuhꞈ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ ve, fuiˍ daꞈ ve, deˇ daꞈ ve, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ te chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, awˬ pa chi awˬ viˉ paˍ kuˬ piˇ ve, Nawˬ nyi paˍ maˇ uiˍ sheˍ ve maˇ shiˍ ve, nawˬ nyi paˍ nawˬ yawˇ piˇ a yaꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, awˬ viˉ paˍ teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ taꞈ iˉ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Hk'e te mvuhˇ hpeuꞈ la gaˬ leh awˬ pa awˬ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ geh bon lawˬ ve, awˬ pa kaꞈ bon lawˬ peuˬ, awˬ nyi paˍ kaꞈ bon lawˬ peuˬ, awˬ viˉ paˍ chi bon lawˬ maˇ hpehˇ sheˍ law ceˇ. Htoꞈ ma te chehˇ le nawˬ k'oˆ piˇ leh, htoꞈ ma ve lawˬ chehˇ le chi ma ma, Ngaˬ nyi paˍ htaꞈ daꞈ jaˇ ve maˍ sha jaˇ ve awˬ nyi paˍ hpehꞈ la tuˬ te laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ ve. A shu yawˇ awˬ to daꞈ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon maˇ coˇ caˇ ceh tehꞈ shu htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ bon lawˬ ve awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ bon lawˬ ve chi cawˇ ve laˇ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve lehˬ ngaˬ hui yaꞈ kuiˬ htaꞈ maˇ yaꞈ yeunˇ leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ she pfuhˍ daꞈ ve, yawˇ htaꞈ pa taw hpehꞈ ve, chi hpaˇ pa taw hpehꞈ ve, ngaˬ pa taw maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve tcuhˉ kuiˬ ca tawˆ la ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 8 te 13 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ kaꞈ, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ awˬ hk'aw lo hpehꞈ taˍ ve awˬ lawn kaꞈ chi hk'a shuˍ yoˬ. G'uiˬsha maˇ shiˍ ve mehˆ G'uiˬsha shiˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha na nyi piˇ ve, Aˍdanˍ nawˬ hk'awꞈ chehˇ le k'oˆ ve, ca hpaw vaꞈ ve k'oˆ ve, ngaˬ taˇ caˇ k'oˆ ve, caˇ-oˬ laˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha maˇ shiˍ mehˆ shiˍ ve. Ngaˬ caˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ piˇ te ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, nawˬ yaˇ miˇ, yaˇ miˇ nawˬ ngaˬ te hpaˍ laˇ, yaˇ miˇ shaˉ veuˬ laˇ leh ngaˬ caꞈ laˇ leh ngaˬ g'a caˇ ve k'oˆ ve, yawˇ caˇ ve maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ htaꞈ she pfuhˍ ve. Yaˇ miˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw hk'e te ve le k'o, ngaˬ caˇ gaˇ leh caˇ ve maˇ k'oˆ, vuiˬ ngaˬ heˍ laˇ ve k'oˆ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ hk'a te she pfuhˍ daꞈ k'ai ve. K'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ chi, yaꞈ kuiˬ maˇ yaꞈ yeunˇ, yaꞈ kuiˬ maˇ yaꞈ yeunˇ ve pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, laꞈ sheh htaˇ hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui kaˇ jaw ve yoˬ. Teˇ paˉ tiˉ te-o hk'aˬ ma feu kaꞈ feu, awˬ hkawˇ maˇ tawˆ, teˇ paˉ maˇ hk'oˍ piˇ-a k'o, chi pa taw yaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ ca cawˬ-a laˇ k'o, yaꞈ kuiˬ oˇ ve chi teˇ g'aˇ tiˉ pa taw maˇ heˆ. Nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ, nyiˇ paˉ nyiˇ paˉ kaꞈ yaꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ suh puiˉ ve naˆ tsuhˇ shaˍ laꞈ maˇ cawˬ. Maˇ yaꞈ puiˉ ve suhˉ jehˬ paˍ maˇ cawˬ. Chaw yaˇ k'oˆ ve chaw yaꞈ puiˉ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ kuiˬ htaꞈ yaꞈ yeunˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ to htaꞈ mawˬ laˇ tuˬ yoˬ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ jawˬ laˇ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ k'awꞈ muiˬ daꞈ gaˇ k'o, G'uiˬsha geh ve awˬ bon htaꞈ heuˆ gaˇ k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve le. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha awˬ chawˇ maˇ te. G'uiˬsha awˬ bon maˇ naꞈ. Aˍdanˍ, ngaˬ yaꞈ ve yoˬ, ngaˬ caˇ ve yoˬ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ chi ngaˬ caꞈ laˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve pa taw, oˉ k'oˍ te leh hkui sheh hk'a gaˬ kuiˬ tawˆ kuiˬ nyi naˍ paˆ sho-eˬ te hkeuꞈ htaˇ g'a caˇ tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve. Ngaˬ yaꞈ ve yoˬ, ngaˬ g'a caˇ heuˆ ve yoˬ, venˇbaˆ hpehˇ la k'o aˉ hk'e k'o hk'aˬ hk'e k'ai hehˉ. Eˍdenˍ hko hk'aw maˇ g'a tawˆ e hehˉ le. Maˇ yaꞈ yeunˇ ve pa taw, shu htaꞈ k'awꞈ she pfuhˍ ve pa taw, hk'e hpehꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Teˇ Saˍmuˍeˍlaˆ ka naˉ ve 15 maˬ, ka nehˉ te leh 24 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Sawˉluꞈ chi G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve, Hk'a peu-eˬ te luˬ piˇ, Aˍmawˇriˆ chaw hk'a peu-eˬ te luˬ piˇ k'oˆ kaꞈ maˇ te luˬ. Yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ yuˬ laˇ leh k'awꞈ tuˉ tanˇ tuˬ te ve htaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Ngaˬ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ kawˆ ve pa taw, yawˇ hui te gaˇ ve hk'e te tcuh ve tehꞈ k'o, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ te luˬ taˇ yuˬ k'oˆ ve aˬ. Chi pa taw jawˇmawˇ teˇ g'aˇ ve kanˇ paˆ cuˇ leh nawˬ hui yuˬ maˇ hpehꞈ mehˍ, hk'a peu-eˬ te luˬ mehˍ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve htawˇ, maꞈ yaˇ aꞈ kawˆ ve ceˇ, yawˇ ve maꞈ yaˇ yawˇ kawˆ ve pa taw yawˇ hui te gaˇ ve hk'e k'awꞈ te tcuh k'o, Sawˉluꞈ kaꞈ yawˇ te yaꞈ ve yawˇ maˇ hkanˍ yuˬ leh shu aꞈ k'awꞈ sheˇ pfuhˍ ve. Chi pa taw G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ ve yoˬ. Chi hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ bon maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ kuiˬ yaꞈ yeuˉ leh yaꞈ venˇbaˆ awˬ lawˬ hpehˇ teˇ hkui teˇ hkui venˇbaˆ tiˉ k'awꞈ te k'oˆ kaꞈ, hpuiˇ mehˍ tuˬ aˉ hteh k'oˍ tawˆ shuˉ ve hk'e le yoˬ. Hpuiˇ mehˍ tuˬ k'awehꞈ ve le, vaˇ hteh k'oˍ hk'aw tawˆ shuˉ k'o, vaˇ hteh k'oˍ hk'aw hteˇ te, vaˇ hteh k'oˍ baˬ piˇ awˬ k'awehꞈ ve hk'e le ve chaw kaꞈ cawˬ ve. Oˇ ve kaꞈ, oˇ ve kaꞈ a shu le k'o, Aˍhaˆ hpehꞈ ve. Teˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 21 awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve yaꞈ kuiˬ pa taw G'uiˬsha lawˬ hkawˇ ve htawˇ, htoꞈ ma k'awꞈ te le, Naˍboˆ ve hko kaꞈ teˇ pawˆ yawˇ Naˍboˆ htaꞈ suh tuˬ k'awꞈ te leh, yawˇ k'awꞈ hiˉ yuˬ lu yuˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ yaꞈ ve htaꞈ yaꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ k'awꞈ teˇ hkui teˇ hkui k'awꞈ te yaꞈ k'o, oˇ ve chaw yaꞈ kuiˬ maˇ yaꞈ yeuˉ ve hk'e yoˬ le. Teˇ hkui teˇ hkui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve, teˇ hkui teˇ hkui venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve chi kaꞈ, yaꞈ kuiˬ aꞈ maˇ shiˍ ve pa taw hpehꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, chi hk'e le ve chaw geh G'uiˬsha awˬ chawˇ maˇ te, G'uiˬsha awˬ bon maˇ na. Te yaꞈ taˍ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon maˇ na. Chi pa taw, ngaˬ hui a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ lawˬ hkawˇ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Nyi ma teˇ maˬ a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha yawˇ awˬ chawˇ k'awꞈ te leh awˬ bon naꞈ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha geh awˬ chawˇ k'awꞈ te g'a ve yoˬ. Nyiˇ Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ 12 ka naˉ 1 te 13 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ Daˍviˆ, ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ peuˬ tehꞈ k'oˆ leh lawˬ hkawˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ leh, yawˇ suh htaˇ hk'a gaˬ jawˇmawˇ te tcuh ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ, yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve, teˇ co peuˬ teˇ caˉ jawˇmawˇ g'a te tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha maˇ k'awꞈ yuˬ baˬ leh, Daˍviˆ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aw lo teˇ co peuˬ teˇ caˉ jawˇmawˇ te k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Venˇbaˆ lawˬ hpehˇ k'o G'uiˬsha hpehˇ laˇ ve lawˬ. Yawˇnaˆ liꞈ ka naˉ ve 2 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ, Yawˇnaˆ kaꞈ ngaˇ lonˉ g'oˇ peˬ hk'aw lo chehˇ leh, G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ leh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ piˇ leh, G'uiˬsha geh awˬ chawˇ k'awꞈ te g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 15 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ kaꞈ a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ shiˍ leh awˬ pa geh k'awꞈ k'awꞈ la htaˇ, awˬ pa hk'a lehˬ ha k'a k'awꞈ haꞈ yuˬ piˇ leh, aˉ poꞈ lonˉ feuˉ piˇ ve, hkuiˉ nuˆ tcuhˉ piˇ ve, laꞈ peˍ tcuhˉ piˇ leh, yawˬ ehˉ a chi ehˉ tiˇ leh bon te chiˇ mvuh piˇ ve, awˬ yanˇ k'awꞈ shawˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve chaw, yaꞈ kuiˬ htaꞈ shiˍ leh k'awꞈ la ve chaw, k'awꞈ gu ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, awˬ bon k'awꞈ g'a ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1:9 awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ lawˬ hpehˇ k'o, G'uiˬsha awˬ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ lawˬ hpehˇ leh, yaꞈ kuiˬ htaꞈ yaꞈ yeunˇ leh G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ ve hk'aw lo awˬ bon ca yuˬ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, yaꞈ kuiˬ htaꞈ lawˬ hkawˇ tuˬ ve taˇ yaꞈ taw tehꞈ nyi hkawˇ teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh G'uiˬsha Aˍdanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hk'aw le tehꞈ na nyi piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ shiˍ leh maˇ k'oˆ, G'uiˬsha shiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ awˬ chawˇ te gaˇ ve chi pa taw leh, nawˬ hk'aw lo le tehꞈ a shu yawˇ hkiˇ yawˇ jawˬ tuˬ, a shu yawˇ awˬ to yawˇ mawˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha na nyi chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha na nyi laˇ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hk'aw chehˇ ve le, nawˬ aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve le tehꞈ G'uiˬsha na nyi laˇ k'o, G'uiˬsha maˇ shiˍ leh maˇ heˆ awˬ. Nawˬ hk'aˇ nawˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha dawˇ law leh nawˬ htaꞈ te laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo k'ai ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha na nyi laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ choˬ kaˬ lo chehˇ taˍ ve yoˬ, ngaˬ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve yoˬ, ngaˬ oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ piˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ tzuhˬ dawˬ chehˇ ve, ngaˬ maˇ te gaˇ kaꞈ g'a hpehꞈ chehˇ, ha k'aˉ laˇ. G'uiˬsha ngaˬ nawˬ a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ ngaˬ g'a te chehˇ ve, chi pa taw ha k'aˉ laˇ. Ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha lawˬ hkawˇ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui a shu yawˇ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo hk'aw chehˇ-aw ve le, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ-aw ve le k'oˆ ve a shu yawˇ hkiˇ yawˇ mawˬ leh a shu yawˇ hkiˇ yawˇ jawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ leh ponˬ laˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ teˇ shawˉ teˇ shawˉ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'ai taˉ jaw ve a poˍ teˇ maˬ cawˬ tuˬ yoˬ. G'aˆ hkawˆ shawˍ paˍ teˇ g'aˇ, g'aˆ hu paˍ teˇ g'aˇ naˉ, g'aˆ awˬ hu ve yoˬ. G'aˆ hpfuhˇ ceh g'a ve, g'aˆ shaˍ maˇ g'a caˇ ve pa taw, g'aˆ shaˍ meuꞈ leh le, g'aˆ hk'awˇ dawˆ caˇ ve yoˬ. Shu aꞈ maˇ caˍ piˇ, yawˇ hk'aw yawˇ hk'awˇ dawˆ k'oˆ ve pa taw, yawˇ hk'aw yawˇ hk'awˇ te leh yawˇ hk'aw yawˇ hk'awˇ caˇ chehˇ ve. Oˇ ve htaꞈ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ jaˇ mawˬ a ve, teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ piˇ, awˬ chawˇ kaꞈ maˇ ca lawˬ caˇ. Ha pa hpfuhˇ tuꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ ca k'oˆ piˇ ve yoˬ. Nawˬ sha hteˇ ve g'aˆ hk'awˇ dawˆ caˇ ve ngaˬ mawˬ a ve, ngaˬ sha hteˇ aˬ hto piˇ tuˬ ve k'o, taˇ hto piˇ laˇ, taˇ hto piˇ laˇ. Nawˬ aꞈ ngaˬ ve g'aˆ hpfuhˇ piˇ laˇ k'oˆ ve. Chi pa taw leh g'aˆ hpfuhˇ htoꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'aˆ hpfuhˇ teˇ hkoˇ yawˇ aꞈ g'a piˇ ve, teˇ shiˉ htoꞈ a ve yawˇ aꞈ teˇ hkoˇ g'a piˇ ve, nyiˇ shiˉ htoꞈ a ve yawˇ aꞈ teˇ hkoˇ g'a piˇ ve. Teˇ pawˆ nyiˇ shehˆ shiˉ gaˬ ve pa taw, yawˇ g'aˆ teˇ hkeh hk'awˇ caˇ ve, awˬ shehˍ hpaˇ hto piˇ a laˇ k'oˆ la pa taw, kawˆ ve pa taw leh, g'aˆ hpfuhˇ k'awꞈ piˇ ve chaw, Yawˇ teˇ hkeh hk'aw caˇ ve hpu tiˉ maˇ chehˇ-oˬ maˇ jaˇ-oˬ, maˇ hpehꞈ maˇ hpehꞈ chi hk'e tiˉ te laˇ-oˬ maˇ hpehꞈ. Hk'aˬ hk'e kaꞈ yaꞈ piˇ ngaˬ awˬ shehˍ hpaˇ lawˬ hkawˉ-a k'oˆ leh awˬ shehˍ hpaˇ laˬ ve teˇ nyi ca k'oˆ piˇ leh, ca lawˬ hkawˉ ve g'aˆ shaˍ meuꞈ jaˇ leh g'a hk'aw dawˆ caˇ ve, ngaˬ kanˉ ciˉ taˇ yuˬ baˬ laˇ kaꞈ, meuꞈ leh dawˆ caˇ k'awꞈ te maˇ laˇ-oˬ neˬ k'oˆ leh ponˬ piˇ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ kaˆ hpu k'awꞈ htoꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, ngaˬ yawˇ ve awˬ chawˇ yawˇ geh laˬ leh, nawˬ g'aˆ hk'aw caˇ ve nawˬ awˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hto piˇ-a mehˍ k'oˆ htaˇ, hto piˇ hto piˇ, ngaˬ awˬ shehˍ hpaˇ geh lawˬ hkawˉ piˇ ponˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ-oˬ ve, oˇ ve teˇ nyi htaꞈ gaˬ leh yawˇ ve awˬ chawˇ htaꞈ yawˇ ve g'aˇ hpfuhˇ teˇ hkoˇ piˇ tuˬ maˇ loˍ tehꞈ k'oˆ ve. Ca taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ te yaꞈ ve k'oˆ lehˬ, behˬ faˉ k'oˆ lehˬ, g'aꞈ behˬ faˉ k'o g'aꞈ tuꞈ hkanˍ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha geh hteˇ leh lawˬ hkawˉ k'o ngaˬ hui venˇbaˆ g'a ponˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ ngaˬ hui shiˍ-a laˇ? G'uiˬsha k'oˆ ve, Aˬ daꞈ na piˇ nawˬ hk'aˬ lo le. Aˬ daꞈ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha shiˍ-a ve. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma awˬ hk'aw k'oˆ tawˆ la ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha geh jiˇ k'ai leh lawˬ hkawˉ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ te leh awˬ bon g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, venˇbaˆ htaꞈ g'a lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Venˇbaˆ htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Venˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'a tawˆ la ve yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ a shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'a jehˇ ve awˬ hk'oˆ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a k'awꞈ nawˇ la peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ, maˇ g'a yaw yaꞈ, maˇ g'a te yaꞈ hpehꞈ tuˬ, awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ sheˍ g'a te yaꞈ puiˉ k'o, g'a yaꞈ yeunˇ leh yaꞈ kuiˬ htaꞈ lawˬ hkawˉ puiˉ ve chaw hpehꞈ tcuh laˇ. Nawˬ g'uˇ suhˍ lo, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui htaꞈ taˇ tawˆ k'ai tcuh laˇ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui chehˇ leh awˬ bon g'a ve chaw hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw chi teˇ shiˉ htawˇ shiˉ peuˬ ngaˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi laˇ peuˬ. Teˇ nyi ma g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ gu taˍ ve cawˬ ve kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ te leh awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ te peuˬ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve teˇ hpaˍ maˇ hpuˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui kanˉ te ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A shaꞈ hu ve kanˉ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ lawˇ hpaꞈ uiˍ ve sheˉ lai leh awˬ k'awehꞈ te ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ leh, nyi ma hpu ve kehˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ hu leh kanˉ te puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ leh, venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ leh, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ kaꞈ ha k'aˉ leh gu na-e laˇ sheˍ. Hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, dawˇ haˍ chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ piˇ laˇ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo shuˍ shaꞈ peuˬ taˆ leh, G'uiˬsha awˬ pon awˬ yanˇ piˇ maˇ g'a, G'uiˬsha htaꞈ maˇ dawˇ nawˇ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ k'awꞈ shiˍ leh awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh nawˬ chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh caˍ laˇ taw laˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a paˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˬ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ pa e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ poˍ awˬ vaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha-oˬ, teˇ g'aˇ le le awˬ pon nawˬ geh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Chehˇ sha tcuh laˇ, caˇ mehˍ tcuh laˇ, kanˉ te g'a tuˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ teˇ g'aˇ le le loˍ ve awˬ bon biˇ la tcuh laˇ. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tcuh laˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ. Neˇ haiˬ beˬ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai leh, G'uiˬsha a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ awˬ ha hpu uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ. Teˇ nyi ma g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le htaꞈ te g'a tuˬ ve awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Nawˬ ve mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw laˇ sheˍ. Hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ mawˬ pui tuˬ, te kuiˬ te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ cawˬ k'ai leh, te g'a tuˬ pon, G'uiˬsha a loˍ miˬguiˬ hk'aw lo biˇ la tuˬ pon ngaˬ te g'a tuˬ, nawˬ ve mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, nawˬ ve naˍ paw htaꞈ hpaw laˇ sheˍ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ pui tuˬ, nawˬ tawˇ nuˇ leh yawˇ laˇ ve tawˇ htaꞈ kaˇ peuˬ ve hk'e te g'a tuˬ pon, G'uiˬsha hpoˆ ngaˬ te g'a tuˬ, ngaˬ ve naˍ paw htaꞈ hpaw laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ. Ngaˬ ve mawꞈ k'aw htaꞈ hpaw laˇ sheˍ. Nawˬ htaꞈ k'aoˍ mui chiˇ mvuh pui tuˬ, nawˬ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw geh lo ha lehˬ bon hkawˇ maˇ piˇ tuˬ k'o, G'uiˬsha a loˍ